bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Lendi le 20 Avril. Nou demar avek bann gran tit. Dan bilten toto, i annan Radio Sesel avek Paradise FM ki depi bomaten pe transmet apartir studio Union Vale. Prezidan Patrick Herminie in ariv Moscou, kapital Larisi, tar yer swar, lo en vizit travay. Lofis Prezidan in ozordi anons lapwentman nouvo board SPTC e Lotorite Airport Sesel, SAA. Minister Ledikasyon ek Devlopman Resours Imen in lans en sesyon formasyon nimerik pour bann ansenyan lekol primer. Nou aprezan al lo bann detay sa bilten. Stasyon Radio Sesel e Paradise FM ki ti Hermitage in ofisyelman bouz Union Vale. Toulede, Radio Sesel ek Paradise FM in konmans transmet laba. Responsab seksyon enzenyer ek teknolozi dan SBC in fer resorti ki tou keksoz in al byen depi bomaten, menm si in annan bann pti lenteripsyon, me avek letan keksoz pou amelyore. Se Michel Victor ki ti ferm transmisyon stasyon Radio Sesel Hermitage bomaten. 8 er lo Radio Sesel e ser oditer, se la kot progranm Un Nouveau Jour i terminen pour ozordi. E sa i osi dernyen progranm Un Nouveau Jour ki nou transmet apartir Hermitage, apartir 9 er, se Seychelles Matin ki pou demare dan konpanyi Latifa, e sa se apartir Union Vale. E zis akote, dan studio Paradise FM, DMC Extreme ti'n deza fini termin son show, ki ti menm ler ki pour Radio Sesel. I ti toudmenm fer son pti video ki ti partaz avek nou. Ozordi en gran moman pour SBC, guys. So nou pou kit sa vye batiman Hermitage ki ranpli avek listwar pour nou al kot nou nouvo batiman SBC House, of course, sitiye Union Vale. So mon'n konmans mon parkour isi, yes, of course, e mon'n aprann bokou keksoz. E i en oner pour mwan ozordi prezant sa dernyen Breakfast Show la Hermitage. So mon pou dir ou orevwar pour le moman, nou a zwenn ou demen menm ler, 6 er a 9 er, la lo Paradise FM, menm stasyon, me selman diferan lokasyon. So bonne journée à tous, e ou a zwenn Queen Lee Union Vale apartir 9 er bomaten pour tripotaz. So reste sen e sof, e pa bliye, kit sa souri lo figir. Mon'n konmans mon parkour Hermitage, e parey ou'n dir, en oner. Mon santi mwan konmsi happy, en pe eksitasyon osi, nou nouvo studio, lekipman i o nivo, quality osi i bon, e mon kontan ki mon ganny sa sans pour mon fer sa. Annefe, i mix, Pierrette, akoz an menm tan ki nou, parey ou'n mansyonnen, nou sagrinen pour kit sa landrwa, sirtou mwan, akoz mon'n konmans mon karyer isi. Me an menm tan nou eksite pour al konmans en nouvo lavantir dan nou nouvo stasyon. Nou bezwen adapte, byensir, akoz nou konnen building ase gran, bezwen adapte ek landrwa. Me selman nou ava fer li. Nou konnen pour dir nou toultan pare pour aprann, pour devlope, pour fer nouvo keksoz. Alors, nou ava profite avek bann nouvo lekipman osi ki nou'n resevwar. Nou ava fer plis travay, bann pli bon travay osi ki nou lodyans i ekspekte. Union Vale la ti en pe tansyon, pare, pa pare, e wi, 9 er 12 bomaten, Latifa Constance i pran lantenn. E wi, bonzour, ser oditer, byenveni aprezan pour Seychelles Matin, isi an direk apartir Union Vale. Byensir, nou premye transmisyon isi apartir Union Vale, i pa tanporer, me sa enn i permanan, byensir. E la i egzakteman 12 minit apre 9 er bomaten. Zot in konnen pour ki rezon, byensir, nou annan sa pti retar dan nou transmisyon, dan nou progranm isi apartir Union Vale, me la tou keksoz in ganny rektifye. E la, nou pou broadcast isi an direk apartir Union Vale. La, mon santi mwan spesyal pour retransmet Radio Sesel isi dan sa gro batiman. Byensir, en batiman byen modern. I pa en batiman ki mon ti konmans travay ladan, akoz mon ti deza konmans travay la oparavan. E apre nou'n sorti, nou'n bouz anler Hermitage. Mon vreman santi mwan spesyal e vreman zwaye, mon kapab dir ou, pour premye lavwa ki dimoun pou tande isi, ki pe transmet apartir Union Vale. 9 er 51, i ler ki Queen Lee i lans progranm Tripotaz apartir Union Vale. Bonzour, bonzour Sesel e byenveni pour en lot Tripotaz. Mon espere ki ou'n byen dormi, byen pas ou wikenn. Se Queen Lee. E se Queen Lee apartir Hermitage, Union Vale. Apartir Union Vale, SBC House, eskize labitid sa, en, mon tro eksite pour koze. Alor, mon espere ki ou korek. E pour konmanse, nou demann zot en gran leskiz pour sa retar. Mon konnen ki nou 51 minit an retar pour konmans Tripotaz. Alor, se en plezir pour anons zot ki nou pe prezante apartir Union Vale. Alor, anvoy mwan en pti mesaz, les mwan konnen ki mannyer ou ete la an se moman, ki ou pe fer lo 255 2255, lo nou aplikasyon, lo nou WhatsApp, e nou ava gete ki mannyer nou kapab ale. 2018, nou a mazinen ki radyo, parey nou dir, ti bouz isi. Sa sete akoz pour donn lespas anba Union Vale pour zot kapab konstri SBC House. SBC House in deza konmans fonksyonnen avek plizyer seksyon ki'n fini bouz laba depi omwen 2 a 3 semenn pase. Responsab seksyon enzenyer ek teknolozi dan SBC, Hervé Chéry, i dir ki zot in travay tre dir konman en lekip e ki bann oditer pou ganny en pli bon kalite son e ki zot ekspekte travay pou amelyor bann lezot difikilte ki zot pe fer fas avek. Lo kote teknik li menm, basically, tou le de studios i preski dir nouvo. E osi nou'n sanz en pe nou fason transmisyon dan studio li menm. Avan i ti analog, me la konmela, mazorite nou transmisyon i nimerik dan studio li menm. So sa i anmenn en improvement lo kote nou kalite son ki nou pe broadcast from nou bann studios. E in al oner byen bomaten, e nou konnen pour dir i annan serten pti lenteripsyon, eski sa i en keksoz ki nou pou vwar pli souvan ouswa pou ganny regle o pli vit ki nou kapab fer li? O pli vit ki nou kapab fer li, evidaman, nou pou sey rezoud sa bann problenm. Me selman, evidaman osi, pandan bann tranzisyon koumsa, ou ekspekte ki annan serten problenm ki ou rankontre. E nou team i la pour nou rezoud sa bann problenm o pli vit posib. Tou progranm Radio Sesel e Paradise FM i aprezan pe transmet Union Vale. E byento, stasyon SBC antye pou bouz dan SBC House. Sa i la ki en gran mazorite seksyon in deza fini bouz dan zot nouvo lanvironnman. Depite Sef Egzekitif SBC in fer resorti ki bann ki'n bouz SBC House in byen enstal zot e travay i kontinyen parey labitid. Stasyon radyo Union Vale, parey bokou in konnen, in toultan en landrwa popiler pour bann dimoun ki apresye radyo. Bann lanons, mesaz, promosyon, ti les sa landrwa vreman okipe. Sa in pour bokou lannen. Nou pe al fermen la, nou pe al mont Hermitage, nou dir zot orevwar, nou annan tou nou bann oditer, en kantite ki'n telefonnen, zot pe deza demann nimero telefonn Hermitage, me byen, nou pou kominik sa avek zot letan nou ariv anler. Alor, mersi bokou e orevwar. Tou ti bezwen sanze an 2018, letan desizyon ti pran pour demolir sa landrwa. Sa demolisyon ti enportan akoz plan sete pour donn lespas pour konstri SBC House. La tou bann dimoun ki ti pe servi landrwa Union Vale ti bezwen bouze pour vin Hermitage. Stasyon televizyon in la depi 1982 e ti pour premye fwa a loner an 1983. Apre preski 19 an, travay in preski terminen dan sa landrwa e diferan seksyon in konmans retourn dan zot nouvo landrwa. Bann biro administratif in fini bouz SBC House. Depite Sef Egzekitif Nathalie Rose i dir ki bann dimoun in byen enstale. Nou pe dousman, dousman enstal nou dan batiman. Nou'n fer li par faz, diferan group in antre e anmezir ki nou antre, nou konmans abitye nou avek nouvo lanvironnman. Keksoz pe al ase byen. Batiman i en pe gran, i en pe marse pour nou war kanmarad, me selman ek letan nou ava adapte. Konmansman en pti pe, ou konnen ou'n la, wi, ta letan. Parmi sa plizyer seksyon dan SBC, marketing ti parmi bann premye pour bouz Union Vale, menm si Radio Sesel avek Paradise FM ti'n konmans fer bann tes laba. Dan lasal ki zot ti pe okipe, i selman bann latab, sez vid, bann kes fini anpakte pour zot nouvo destinasyon. Seksyon sales, kot bann dimoun i al met lanons ek mesaz ki ti Kana Mall, in aprezan bouz dan SBC House. Library, landrwa kot nou fer demann pour okenn zimaz arsiv, in an fonksyon ziska bann dernyen zour. Touzour otour bann bwat karton ranpli avek bann file, kaset, parmi bann lezot keksoz. Seksyon prodiksyon ki prodwi progranm parey Trebolo, 4 Degre Sid, My Retro, parmi plizyer lezot progranm sa bann dernyen semenn, landrwa ti'n dezerte. Anndan selman bann bwat karton, plastik. Dan koridor, pli pros avek transpor, ti zot bann konpyoutè. Seksyon radyo, sa bann dernyen semenn, travay in deroul parey labitid. Dan zot biro, bann karton, sak nwanr avek bann dokiman ki'n pare pour zot voyaz. Seksyon radyo ti bouz Hermitage an 2018, kot in byen enstal zot, e la zot in retourn Union Vale. Depite Sef Egzekitif Nathalie Rose i enn ki'n pas dan sa tranzisyon. Kontan pour retourn dan lakour, mon kapab dir koumsa, me selman osi in enteresan pour war ki mannyer zot in servi sa lespas. Zot in fer en gran batiman ki nou pa ti konnen avan. Mon rapel yer, mon al kot boardroom, mon regard anba, mon dir, a, biro nou sef ti la, radyo nou ti lakaz ti la. So, ou sey adapte sa lanvironnman ozordi avek kwa ki ti annan la. I gou pour retourn Union Vale, apre ki nou'n konmans nou karyer la, dan mon ka. Me selman adapte avek en nouvo latmosfer. Nou konnen, letan ou ti al Hermitage, ou pa ti anvi al Hermitage, me selman pour nou adapte la, prezan ou bezwen readapte. I gou pour retourn dan lavil. Pour le moman, lasal nouvel, seksyon teknik, transmisyon ki permet fonksyonnman SBC i ankor Hermitage. Letan nou dir zot pou bouze, mannyer bann keksoz pou vini par faz menm, ouswa pou fer en sel bouze, nouvel, mannyer pou broadcast? Sa ki mon kapab dir, nou pe fer nou planifikasyon avek bokou konsyans pour minimiz lenpak ki nou pran lo nou lodyans. Alors, nou pa antisipe annan okenn mank dan sa ki nou abitye fer, ki swa kote konsern nouvel, radyo, televizyon, oubyen kot sa kote teknik i konsernen. So, nou pe fer li avek bokou planifikasyon e rod bann lespas ki permet pour fer sa bann deroulman arive, deplasman arive. Weekend, par egzanp, kot napa en kantite nouvel televizyon sa swar. I annan en pe planifikasyon ki nou pe fer. So, nou pa antisipe war en gran boulversman dan nou planifikasyon, lenpak lo piblik dan sa ki nou pe fer. Prezidan Patrick Herminie in ariv Moscou tar yer swar lo en vizit travay Larisi. I ti ganny akeyir lo son larive par Depite Minis Larisi pour Zafer Etranzer, George Borisenko, bann manm kor diplomatik ki enkli Anbasader Larisi pour Sesel, Artem Kozin, Minis Seselwa pour Zafer Etranzer ek Dyaspora, Barry Faure, e Depite Direkter Departman pour bann Leta Afriken, Alexei Santebov. En kominike State House i dir ki sa vizit i souliny langazman kontinyel Sesel pour ranforsi relasyon bilateral e fer avanse sou bann langazman enternasyonal dan lentere nasyonal. Lofis Prezidan in ozordi anons lapwentman nouvo board SPTC. Andy Monchéry in ganny reapwente konman chairperson e Bernard Domingue konman vice chairperson. Bann lezot manm board i Patrick Course, Parinda Herath, Derek Accouche, Frankie Laporte, Mandy Rose, Emily Mousbé, Brigitte Adrienne e Shirley Marie. Jeffy Zalor i CEO e en manm ex officio. Bann manm board in ganny apwente pour en peryod 3 an, efektif apartir le 15 Avril. E biro Prezidan in osi anons lapwentman nouvo board Lotorite Airport Sesel, SAA. Sabri Khan in ganny apwente nouvo chairman e David Bianchi nouvo vice chairman. Lezot manm board i Nuela Brioche, Colin Adrienne, Ange Morel, Michel Sabury, Joël Docomamont, Jean-Marc Lablache, Lindy Motti, Colin Changtav, CEO, e en manm ex officio. Bann manm board in ganny apwente pour 3 an e in pran lefe depi le 15 sa mwan. Prezidan in osi remersye manm sortan toulede board pour zot peryod servis. Konman zefor pour moderniz sistenm ledikasyon isi Sesel, Minister Ledikasyon ek Devlopman Resours Imen in lans en sesyon formasyon nimerik pour bann ansenyan lekol primer. Sa i anba linisyativ Lekol Nimerik sorti Lemira Arab Ini, en progranm ki'n ganny konsevwar pour ranforsi lansennyman nimerik dan lekol. Pour ekip bann ansenyan avek konpetans neseser pour anmenn lansennyman nimerik dan lekol, Minister Ledikasyon ek Devlopman Resours Imen, an partenarya avek Lekol Nimerik Lemira Arab Ini, in organiz en sesyon formasyon virtyel pour bann ansenyan sorti dan 11 lekol primer Leta. Sa i form parti linisyativ Lekol Nimerik ki avek bi pour transform ledikasyon dan pei atraver teknolozi. Sekreter Prensipal pour Ledikasyon Zeneral e Progranm Letid, Dokter Justin Zelim, i dir ki sa formasyon pou asire ki bann ansenyan i konpletman prepare pour entegre bann zouti nimerik dan zot laklas e adapte avek bann nouvo metod lansennyman. Nou pa kapab inyor lefe ki teknolozi in fini ariv dan nou laklas. E se pour sa rezon, premyerman, ki nou bann ansenyan zot bezwen ganny byen formen pour zot kapab anseny nou bann zanfan, pour anmenn nou bann zanfan lo en lot nivo laprantisaz. En lot laspe enportan avek sa proze, se ki zot pou provide bann resours neseser pour nou bann zanfan, bann gadgets par egzanp, tablets and so on, pour nou bann zanfan, pour zot kapab pa reste deryer. E i annan 11 lekol primer ki dan en faz pilot e lo nivo P5 avek P6. PS, eski sa scheme pour bann zelev lekol ganny laptop i reste li? Sa scheme pour bann zelev ganny laptop ki ganny subsidized, i still ankor la, e mon panse la i pou vin pli relevan ankor. Dokter Zelim i azoute ki i pa zis en proze ki donn resours teknolozi pour sa bann etidyan, me pour zot osi adapte e servi sa bann resours byen. Nou bezwen vwar bann rezilta tanzib, par egzanp, dan performans bann zanfan akademikman. Sa proze pour le moman i pou focus lo aritmatik, literacy. Be la i osi pe anmenn sa laspe digital education ki vast pour nou bann zanfan osi. Lo kote AI, ou'n koz lo digitalization dan lekol. Be osi bann zanfan oubyen bann ansenyan i kapab depandan tro bokou lo AI, ki mannyer zot pou kapab servi sa teknolozi byen? Avan ler nou entrodwir artificial intelligence dan nou lekol, sirtou primer, entrodwir li avek bann mezir neseser pour fer sir ki i pa pe anmenn en laspe negativ. E la, en keksoz ki neseser pour mansyonnen, se artificial intelligence, son ethics ki al avek, i pa pou pase. Nou vreman cautious ki mannyer nou anmenn artificial intelligence dan nou laklas. Pa en sel tool ki manrmay i kapab ganny akse avek diferan keksoz, me pour fasilit laprantisaz avek lansennyman. Apre sa formasyon, sa bann ansenyan pou resevwar en sertifika partisipasyon kot atraver zot progranm a lavenir, zot kapab ganny en sertifika akreditasyon. Minister Ledikasyon ek Devlopman Resours Imen i annan lentansyon pour fer lezot formasyon parey avek lezot lekol primer dan pei. Ramley Pascal sorti Petit Paris in kondannen devan Lakour Mazistra Anse Royale lo sis ka ki relye avek tranzaksyon drog. Sa bann lofans i enkli de ka pour posesyon en drog kontrole avek lentansyon pour trafike, de ka pour posesyon en drog kontrole e de ka pour posesyon bann sartifay avek lentansyon pour fasilit servi en drog kontrole. Pascal ti ganny arete kot son rezidans Petit Paris pandan en loperasyon konzwent lapolis le 12 Novanm 2023. Lapolis ti sezi 2.15 gram eroin, 1.53 gram kokain, 16.52 gram kanabis, 1.02 gram kanabis, en balans nimerik ki ti annan latras eroin lo la e en kouto ki ti osi annan latras eroin lo la dan son posesyon. Lakour in kondann Pascal 2 an prizon pour kat ka e ankor 2 an prizon pour lezot de ka ki'n ganny sispann pour en peryod 6 an. Lakour in ordonnen ki bann santans i mars ansanm, sa i vedir ki Pascal pou efektivman servi en term 2 an prizon selman. Mazistra in osi enpoz en lanmann 40 000 roupi ki pou bezwen peye avan le 28 Oktob 2028, apre ki i sorti prizon. E dan en lot ka, Francesco Nibourette, 28 an, ansanm avek Gino Marie, 25 an, ki toulede i sorti Brillant, in sakenn kondann 18 mwan prizon ansanm avek en lanmann 15 000 roupi. Sa ti devan Lakour Mazistra Anse Royale pour lofans kas batiman e vole. Mazistra in ordonnen ki en sonm 20 000 roupi i al konman en konpansasyon pour sa viktim. Sa de kondannen ti komet sa lofans le 10 Septanm 2025 ver 3 er bomaten, kot zot ti kas laboutik elektronik Providence e vole plizyer keksoz elektronik avek en valer estimen en pe plis ki 100 000 roupi. Pli tar, lapolis ti reisi rekiper mazorite sa bann keksoz ki ti'n ganny raporte vole. Dan prononsman santans, mazistra ti pran konsiderasyon plizyer keksoz, enkli lefet ki toulede akize ti'n pled koupab depi premye fwa ki zot ti aparet ankour, ki'n ede pour pa gaspiy letan lakour. I ti osi konsider lefet ki mazorite keksoz ti'n ganny retrouve ansanm avek sitiasyon personnel premye akize ki annan en bon nivo ledikasyon, enkli en masters dan ladministrasyon biznes, me ki ti'n tonm dan move frekantasyon. Mazistra ti osi fer resorti ki en term prizon i apropriye dan sa ka, ki sa de kondannen i kapab reflesir lo gravite zot aksyon, espesyalman kot sa lensidan in annan en lenpak serye lo sa biznes lo plan finansyel. Mersi pour ou ki'n swiv nouvel, pas en sware agreab. Bonswar.